Next. Reverse. Ready. Go! Reverse. Attack. Sunod-sunod. Reverse. One. Kanda ha. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. 2017 pa yun. Kaso Nine. May 13, 2017. 10. Yeah, 17. Nagpasa ako doon. Attack. Sunod-sunod. Batch 22. Please, snap ko sir. Tingin sir. Yan. Anong province mo sir? Tawi-tawi. Shout out sa mga taga-Tawi-Tawi ito. Snappy ito. Sir, yes sir! Attack! Isunod! Perfect. Disarm ka agad. Batch 22. Are you ready? Sir, yes, sir! Attack! Icho! Perfect. Are you ready? Sir, yes, sir! Attack! Perfect. Galing. Attack! Sunod! Disarm agad! Batch 22. Are you ready? Attack! Sunod! Perfect. Galing. Ayos, oh. Batch 22. Attack! Galing. Disarm agad. Snappy, oh. Okay. So, itong nauna ko, ito yung taga Mindanao. Shout out ko sa taga Mindanao, ha. Yung mga snappy ito. Okay, attack! Galing. Pero isa lang yung engine nila, dalawa o dito. Ma'am, tingin ma'am. Attack! Perfect, oh. Galing. Ito. Tingin ka, sir. Walang attack sa dulo. Kailangan sunod-sunod. Okay, attack! Disarm agad. Perfect. Batch 22. Snap. Are you ready? Sir, yes, sir! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Kailangan i-twist nyo. Hindi kasi pwede ako mag-twist dito kasi lang bagsak ko. Okay, posisyon.
pwede posisyon. Nakataas yung depensa. Okay, verify ko ng 1 to 5 repetition ha. Uga! 1! Balik ka agad. 2! 3! 4! 5! 6! Tek ha. Huwag mo na ikutin ka, sir. Si sir kasi, may skill na. Huwag ganun na eh. Okay. Up to 10 repetition. Are you ready? Uga, tagyan nyo na ng spray. Uga! 1! 2! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 10! Perfect! Bihira lang yung district. Tandaan nyo. 8. Tama? Labay. Lagi kong inuulit. Pinaalala ko lagi, marami namang mga mahusay talaga sa kamay, panutukan. Pero, kailangan din may teknika rin. Ang kamay pag nakababa, tandaan nyo, ibig sabihin, susuntok yan, hindi titira ng straight yan. Tama ba ako? Pero kung nakisparing na kayo, nakaganito ng posisyon, nakatamaan na kayo, ibig sabihin, titira ng straight yan. Tandaan nyo, pag ganitong posisyon, ang isa lang nyo dyan, laki. Siyempre, papaling mo yung para yung tumama sa mukha. Pero pag straight, ang tapit nyo, panis. Mamaya,